da ni'n mynd i ddechrau trwy gwrando ar y darlleniad. Mae'r darlleniad heddiw yn dod o Ruth penod 3, a'r penawd dwi wedi rhoi i'r neges bore yma ydy Ruth penod 3, ein hangen ni a'r ateb iddo. Patrwm o hanes Ruth. Ond dyn ni'n mynd i ddarllen gyntaf o Ruth 3, 1 i 18. Mae'n ddarlleniad weddol hir, so ymlaciwch a gwrandewch ar y stori. Dyma Naomi yn deud wrth Ruth, fy merch, dylwn ni fod wedi chwilio am gartref i ti ar dy les di. Nawr mae Boaz, y dyn y buos ti'n gweithio gyda'i ferched yn berthynas agos i ni. Gwranda, heno mae'n mynd i nithio haidd ar y llawr dyrnu. Dos i ymolchi, rhoi colir a gwisgo dy ddillad gorau a wedi mynd lawr i'r llawr dyrnu. Ond paid gadael iddo wybod dy fod ti yno, nes bydd e wedi gorffen bwyta ac yfed. Yna, pan fydd e'n setl lawr i gysgu, sylwa ble mae e'n gorwedd, dos ato a choda'r dillad wrth ei goesau a gorwedd i lawr. Bydd e'n dweud wrtho ti beth i'w wneud. Cytunodd Ruth, ac aeth i lawr i'r llawr dyrnu a gwneud yn union fel roedd ei mam yng nghyfraith wedi dweud wrthi. Ar ôl bwyta ac yfed, roedd Boaz yn teimlo'n fodlon braf. Dyn ni'n gwybod y teimlad yna ar ôl pryd y fwyd yn dydyn. Roedd Boaz yn teimlo'n fodlon braf. Aeth i gysgu wrth ymyl pentwr o yd, a dyma Ruth yn mynd ato yn ddistaw bach a chodi'r dillad wrth ei goesau y gorwedd lawr. Yna ganol nos, dyma Boaz yn aflonyddu ac yn troi drosodd a ffeindio merch yn gorwedd wrth ei draed. Pwy wyt ti? Gofynodd iddi. Ruth, dy forwyn di, atebodd. Wnei di ofalu amdanau. Ti ydy'r perthynas agosaf, yr un sy'n gyfrifol am y teulu. Bendith diw arna ti, merchi, meddai Boaz. Ti'n ragos gymaint o ymroddiad. Mae beth rwy ti'n wneud nawr yn well na'r hyn rwy ti wedi wneud yn barod. Gallai ti fod wedi mynd ar ôl un o'r dynion ifanc, boed hwnnw'n dlawd neu'n gyfoethog. Nawr ten, merchi, paid poeni. Byddai i'n gwneud popeth rwy ti wedi ofyn i mi. Mae'r dre i gyd yn gwybod dy fod ti'n ferch dda. Mae'n wir fy mod i'n berthynas agos i ti, ond mae un sy'n perthyn yn agosach. Aros yma heno. Yn y bore, os bydd e am weithredu fel y perthynas i ofalu amdana ti, iawn. Ond os fydd e'n dewis peidio, dwi'n addon bendant i ti, y byddai i'n dybriodi di. Cysga yma tan y bore, felly dyma Ruth yn cysgu wrth ymyl Boaz tan y bore. Dyma hi'n deffro cyn iddi oleio. Dywedodd Boaz wrthi, does neb i gael gwybod fod merch wedi bod i'r llawr dyrnu. Yna dywedodd, tyrd, estyn y siôl wyt ti'n ei wisgo, dal hi allan. Dyma hi'n gwneud hynny, a dyma Boaz yn rhoi tua 35 kg o haidd iddi. Ac yna neu godi ar ei hysgwydd, a dyma Ruth yn mynd adre. Pan gyrraeddodd adre, dyma Naomi ei mam yng nghyfraith yn gofyn iddi, sut athi, merchi? Dyma Ruth yn dweud am bopeth roedd y dyn wedi wneud iddi ac meddai, mae wedi rhoi'r haidd yma i ni. Mae yma tua 35 kg. Dwedodd wrtho i, paid mynd nôl at dy fam yng nghyfraith yn waglaw. Ac meddai Naomi, disgwyl di, merchi, i ni gael gweld sut fydd pethau yn troi allan. Fydd y dyn yma ddim yn gorffwys nes bydd e wedi setlo'r mater heddiw. Stori wahanol, ynddo fe? Gwahanol iawn. Ond dyn ni parhau efo'n cyfres, a fel edrych i'r pennawd dwi wedi awgrymu ar gyfer neges heddiw ydy ein hangen ni a'r ateb iddo. Patrwm o hanes Ruth. Nawr fel edrych, mae'r stori'n mae'n rhyfedd i'n clustia ni, yn dydi? Achos mae'n y bethau yno fe sydd yn ymwneud â'r cyfnod yna, a'r arferion, a'r diwylliant y cyfnod yma. Stori serch sydd yma ar un lefel, ynddo fe? Ond mae'n teimlo'n wahanol, achos y fatha canllawiau a'r arferion oedd o gwmpas yn fanna. Ond mae'r stori serch o'r cyfnod yna ydy, dwi eisiau ni ddyfa barhau gyda'n gilydd, achos mae'n y bethau ni fedru dysgu yn fan hyn. Achos dyn ni'n mynd i ddilyn y stori, ond dyn ni'n mynd i edrych ar
arwyddocad ehangach y stori. Mae yna arwyddocad ehangach i'r stori. Achos beth gynnon ni yma, mae gynnon ni stori pobl go iawn, gynnon ni Ruth a Naomi a Boaz, ond beth gynnon ni yma di stori ynglyn a gwaredigaeth. Am rywun mewn angen ag ateb yn dod i'r angen hynny. Achos mae hynny'n bwysig ac mae'n berthnasol i chi a fi. Achos dyn ni'n gwybod beth yw bod ar ryw fath o angen am bod ni angen help rhywun i wneud hynny. Dyna hanes yn bywydau ni. Dyna brofiad pob un ohono ni. Dyn ni'n gwybod yn iawn bod yna bethau sydd yn rianodd i ni. Pethau sydd y tu hwnt i ni. Oherwydd bod ni'n feidrol, oherwydd yn pechod, oherwydd yn natur ni. Dyn ni'n gwybod am y tueddiad yno ni i eisiau gwneud y peth anghywir. Yn ei llythyr at yr Efeiniaid, oedd Paul yn esbonio, dwi eisiau byw yn dda, ond dwi'n methu. Yn lle gwneud y pethau da dwi eisiau i gwneud, dwi'n dal ati i wneud y pethau drwg. Dwi ddim eisiau wneud. Paul oedd yn deud hynna. Mae'n gwybod am y tensiwn yma yn ei fywyd e. A mae'r Beibl yn sôn hefyd am y reddf yna sydd yno ni i eisiau cael pob dim i'n siwtio ni. Ac i ni beidio bod yn fodlon ildio. A'r gair, wrth gwrs, mae'r Beibl yn defnyddio am hwn ydy pechod. Ac mae'n air, mae lot o bobl yn meddwl sydd yn hen ffasiwn. Ond be mae'n neud yw, mae'n crynhoi y gwendid yna, dyn ni'n gwybod amdano fe, sydd yno ni. Y tueddiad yna i feddwl, a gwneud, a deud y peth anghywir. A mae'n crynhoi yn holl wendid ni a'n trafferthion ni. A mae Ruth a Naomi mewn trafferthion, ond i ganol y trafferthion hynny, mae yna rhywun yn dod. Mae yna rhywun yn dod i ddatrys y sefyllfa. Mae Boaz yn dod fel gwaredwr. Ond wrth gwrs rhaid ni gofio hefyd, y tu nôl i hyn i gyd, nath Rhys bwysleisio un trwy'r wythnos dwytha yn do, pan oedd yn edrych ar Ruth 2. Tu cefn i hyn i gyd, y cymeriad mwyaf dylanwadol yn y stori ydy Duw ei hun sy'n trefnu popeth. So mae Boaz y gwaredwr a wedyn ni Duw ei hun sy'n trefnu pob dim. A dyn ni'n cael y darlun yma o waredigaeth, rhywun yn cael ei gwaredu. A o'n i'n darllen chydig wrth baratoi, a dyn ni'n gwybod mae llyfr Ruth yn lyfr cymharol fychan, 4 pennod ynddo fe, 85 o adnodau. Ond yn yr 85 adnod yna, mae'r gair neu'r syniad o waredu yn codi 23 o weithiau. 23 o weithiau mae'r gair yna yn ymddangos. Mae'r gwaredwr yn y stori yma, Boaz, wedi dod i'r golwg ym mhennod 2. Ond, i gael y waredigaeth yna, mae yna bethau mae Ruth a Naomi angen i wneud. A dyna beth dyn ni am edrych arno fe bore yma. Achos oedd ei sefyllfa nhw'n ddrwg. Oedd ei sefyllfa nhw'n argyfyngus. Oedden nhw'n ddi am ddiffyn. Doedd gynnyn nhw ddim gobaith. So mae stori Ruth yn stori ynglyn pobl go iawn yn gwynebu problem go iawn. A dyn ni'n gwybod maes o law bod yna waredigaeth yn dod, spoilers, a bod llinach Iesu yn dilyn ac yn y blaen am hynny'n gret. Ond dwi am i ddefnyddio fe fel darlun i ni edrych ar yn sefyllfa ni. A dwi ddim yn sefyll fan hyn bore yma yn honni mod i'n gwybod lle mae pob un ohono ni'n sefyll. Bydde fe'n hirllig ac yn ffôl i fi wneud hynny. Ond mae pob un ohono ni yma, neu os dyn ni'n gwrando wedyn ar y we neu ar podcast neu beth bynnag, mae pob un ohono ni'n gwybod beth yw teimlo angen am rhywbeth. Angen am ateb i rhywbeth. Angen am ateb i gwestiynau mawr bywyd. Angen am ateb i ryw sefyllfa yn ein bywydau ni. Dyn ni angen profi Duw ar waith yn ein bywydau ni. Felly bore yma, dyn ni am geisio dysgu o be wnaeth Ruth a Naomi. Ruth yn bennaf, a Naomi hefyd, i edrych os oes yna batrwm y medrwn ni i ddilyn e. Nawr en, bydwch a poeni gymaint, gormod, ond nid 3 pwynt sgen i bore yma, ond 5. So, hold on to your hats. Okay? Na i drio fod mor fyr ag medrau, ond mae gen i 5 pwynt y bore yma. A maen nhw'n mynd i ddod i fyny ar y sgrin bore yma. Ond be dyn nhw, di pethau dyn ni'n gweld yn y stori
mae Ruth a Naomi yn ei wneud sydd gobeithio yn herbyn ni. A dyma nhw. Maen nhw'n derbyn ac amlygu eu hangen. Maen nhw'n cynllunio ar sail yr help sydd ar gael. Maen nhw'n dangos ffyddlondeb ymarferol. Maen nhw'n rhoi eu hunain yng ngofal Duw. A wedyn, dyn ni'n gweld gobaith yn yr ymateb i hynny. A dyn ni'n edrych ar hwn fel edrych i yng nghyd-destun y stori gari yma. Dwi ddim yn awgrymu bod unrhyw un yn cymryd hwn fel rhyw batrwm a sut i gari y dyddiau yma. Y busnes gorwedd wrth draed. Dwi'n meddwl sef e'n gweithio yn cyfnod ni. So, newn ni edrych y tu hwnt i'r stori yma. A trwy hynny, dysgu am gariad Iesu tuag ato ni, a cariad Duw tuag ato ni, a'r hyn y medrwn ni wneud i osod yn hunain yn nghanol hwn ac i ddilyn y patrwm yna. So, be maen nhw'n gwneud? Number 1, maen nhw'n derbyn ac amlygu eu hangen. Nawr nes i ddeud, stori serch di hwn. Doedd ddim yn rhyw stori Hollywood. Ond chi'n gwybod be, mae diwylliant mor ddylanwadol. Pan dyn ni'n meddwl am stori serch, dyn ni'n meddwl am ryw rhamant, a ryw bethau fel hyn yn dydyn, oherwydd y ffordd mae'n cael ei gyfleu ar y teledu. Ond y reality yw, yn y stori yma, mae yna beryg go iawn i'r ddwy ddynes yma. Maen nhw mewn peryg. Mi soniodd Rhys wythnos dwytha'n do bod y ddeddf yna, Leviticus, yn gwneud rhywfaint i warchod pobl. Yn golygu bod, chi'n gweld, oedd y ddeddf yn Leviticus yn dweud, pam ydych chi'n hel y ryd yn y cae, gadewch peth ar ôl ar gyfer y tlodion. A oedd hwnna yn rhyw fath o rwyd diogelwch. Ond y reality oedd, oedden nhw dal yn ddi am ddiffyn. Oedden nhw angen rhywun i'w gwared nhw. Doedden nhw ddim yn rhydd, doedden nhw ddim yn saff. A roedd yna gywilydd cymdeithasol ynghlwm a gorfod mynd i loffa am eich bwyd. Os oeddech chi'n cael eich gweld ymhlith y bobl yma oedd yn dilyn y dynion o gwmpas y cae, oeddech chi'n cyfaddau eich bod chi mewn angen. Oedd ei sefyllfa nhw yn wirioneddol ddrwg. Nawr falle bod ni'n teimlo bod yn sefyllfa ni'n wirioneddol drwg neu ddim. Ond beth bynnag, yn y byd modern yna yma, mae rhaid i ni fod yn resymol yn y ffordd yn ni'n meddwl. Mae yna dueddiad yno ni weithiau drio roi'r argraff o bod pob dim yn iawn pan dydy ddim. Cyfleu ryw ddarlun ohono ni sydd yn rhoi ryw ddarlun afreal o sut mae'n bywydau ni go iawn. A wedyn mae'n y dueddiad hefyd i bobl fynd yn sownd yn y gwendid yna ac i beidio gwneud rhywbeth amdano fe. Ond mae'r Beibl yn dysgu ni i gael golwg cytbwys iawn arno ni'n hunain. Pido mynd i un eithaf na'r llall. Gwndewch ar y geiriau yma o llythyr Paul at yr Ifeiniaid. Gadewch i mi ddeud hyn wrthych chi fel rhywun mae Duw wedi bod mor garedig ato. Peidiwch meddwl eich bod yn well na gyda chi. Byddwch yn onest gyda chi'ch hun wrth ystyried faint o ffydd mae Duw wedi ei roi i chi. Neu mae cyfieithiad arall yn deud fel hyn. Yr wyf yn deud wrth bob un yn eich plith am beidio ei gyfrif ei hun yn well nag y dylid ei gyfrif. Ond dwi'n licio'r dywediad yma. Ond bod yn gyfrifol yn ei gyfrif ac yn gyson ar mesur o ffydd y mae Duw wedi ei roi i mi. Mae yna falans yma. Mae yna falans yma rhwng yr eithaf yma ar un ochr o'r triar ar argraff bod pob ddim yn iawn, a'r eithaf ar yr ochr arall o adael yn hunain yng nghanol yn gwendid. A'r balans yna, mae'r Efengyl yn cynnig i ni. A dwi'n meddwl bod y dyfyniad yma gan Tim Keller yn un arbennig. Mae'n arbeiriau hyfryd iawn. The gospel says you are simultaneously more sinful and flawed than you ever dared believe, yet more loved and accepted than you ever dared hope. Meddyliwch am hynny. You are simultaneously more sinful and flawed than you ever dared believe, yet more loved and accepted than you ever dared hope. A mae'r balans yna, chi'n gweld, yn dechrau wrth i ni fod yn gyfrifol a derbyn ac amlygu ein hangen ni o flaen Duw. A dyna be mae Ruth a Naomi
yn gwneud. A maen nhw'n gwneud yr angen yna yn gyhoeddus mewn un ystyr trwy fynd i loffan y cae. Yn dydi, mae Ruth yn gwneud wrth fynd i loffan y cae. Ac i raddau, dyna beth dyn ni'n gwneud. Wrth ddod i'r capel, wrth droi at yn Beiblau, wrth drio gweddio, wrth drio nesu at Dduw, be dyn ni'n neud ydy dyn ni'n derbyn ac amlygu yr angen sydd yn bywyd ni. Dyn ni angen Duw yn bywyd ni, a dyn ni'n gwneud pethau. Rhai ohonyn nhw'n gyhoeddus, rhai ohonyn nhw'n breifat, mwyn amlygu'r angen yna. A wedyn, mae gynnon nhw gynllun. Maen nhw'n cynllunio ar sail yr help sydd ar gael. Maen nhw mewn trafferth. Maen nhw'n derbyn ei sefyllfa yna, ond maen nhw'n penderfynu gwneud rhywbeth amdano fe. Dyn nhw'n aros lle oedden nhw. A maen nhw'n mynd at Boaz. A maen nhw, hynny yw, ydych chi wedi gweld o'r cyd-destun mae yna bob math o rheolau ac arferion ynglyn â cyfrifoldeb teulu yn dod i'r golwg yn fan hyn. A mae Boaz yn perthyn, ond mae yna rhywun arall yn perthyn yn agosach ac yn y blaen. Ond y pwynt yw, maen nhw'n mynd at, be mae un cyfieithiad yn disgrifio fel, perthynas agosaf yr un sy'n gofalu, yr un sy'n gyfrifol am y teulu. Y perthynas agos yna, neu fy nghyfathrachwr fel mae'n hen gyfieithiad ni yn deud. Nawr, y gwreiddiol, wrth gwrs yn Hebraeg sgwennwyd hwn, ynddo fe? Y gwreiddiol Hebraeg ydy term, a dwi ddim yn siŵr os dwi'n ynganu fe'n iawn, achos dwi ddim yn arbenigwr, go-el. Go-el ydy'r gair go iawn. Kingsman Redeemer. Mae'n derm sydd yn cyfleu sawl peth, a mi fyddwn ni'n dod i be mae'n feddwl mewn munud. Ond dewch i ni edrych eto ar be mae Ruth a Naomi yn gwneud. Maen nhw mewn peryg. Mae'n edrych fel tase'r gobaith ar eu cyfan nhw'n wan iawn. Ond dyn nhw ddim yn anobeithio. Dyn nhw ddim yn mynd yn ddiamadferth. Dyn nhw ddim yn rhoi give up. A mae'n hawdd iawn i'w ddeall pan mae rhywun yn wynebu problem fawr, pan maen nhw jyst yn, be fydda i'n wneud? Ac yn rhoi fyny. Ond nid yna be mae'n Naomi a Ruth yn neud. Maen nhw'n derbyn yn hawster y sefyllfa. Dyn nhw'n mynd cuddio ragddo fe. Maen nhw'n derbyn yn hawster y sefyllfa. A maen nhw'n sylweddoli bod yr ateb ddim gynnyn nhw, ond maen nhw'n gwneud be maen nhw'n medru. A mae yna batrwm yn y Beibl yn fan hyn. Os edrychwn ni ar hanes Iesu'n cyfarfod pobl yn y Testament Newydd, be dyn ni'n gweld ydy pobl yn gwneud be maen nhw'n medru mwyn mynd ato fe. Felly bod chi'n cofio, yn y Fengil Marc, mae yna hanes 14, mae yna hanes dynes yn dod at Iesu ac mae'n torri blwch o enaint. A mae pawb yn mynd, be mae hon yn gwneud? Yn wastio fel hyn a fel arall. Be ddudodd Iesu? Gwnaeth hi beth allai ei wneud. Gwnaeth hi beth allai ei wneud. A trwy hynny mae Iesu yn anrhydeddu be mae'r ddynes mae wedi gwneud. Mae'n dathlu be mae hi wedi wneud. A be dyn ni'n gweld yn y stori yma yw bod Ruth a Naomi wedi gwneud beth allan nhw ei wneud. A be maen nhw'n wneud yw maen nhw'n troi at yr go-el yma, sef y rôl mae Boaz yn camu iddo fe, i geisio gwaredigaeth. A mae'n anodd i gyfieithu, fel yn gweud, mae yna sawl fersiwn gwahanol wedi bod, ond ystyr y gair gwreiddiol Hebraeg yw perthynas agos sydd yn gyfrifol am adfer hawliau'r person sydd mewn anhawster. Un enghraifft ydy, mi fydde person oedd yn cymryd y rôl yma weithiau yn prynu rhywun oedd yn geithwas i'r rhyddid. Dyna un esiampl. Perthynas falle oedd wedi werthu i gaethwasiaeth a mae'n prynu nhw'n ôl. A mae'n cynnwys dwy elfen, chi'n gweld. A mae'n ddwy elfen bwysig, a maen nhw'n ddwy elfen sydd i weld yn glir i ni, maes o law, yn Iesu Grist. Yn gyntaf, mae yna agosatrwydd yma. Mae yna berthynas agos yma. Mae yna berthynas agos gyda'r sawl sydd angen ei waredu. Ac yn ail, mae yna allu yma. Y gallu i waredu. Mae'n rhaid i'r person sy'n gwneud y rôl yma fod yn ddigon cryf i wneud hynny. A Iesu ydy'r go-el go iawn.
Nath Ann Griffiths ganu amdano fe, mae'r geiriau ar y sgrin. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo, ath holl wendidau i gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd ar ddiafol, cnawd a byd. A maen nhw'n cario ymlaen. Y peth nesaf maen nhw'n gwneud yw maen nhw'n dangos ffyddlondeb ymarferol. Maen nhw wedi gwneud be oedden nhw'n medru gwneud, a maen nhw'n dangos ffyddlondeb. A mae hwn yn bwysig, achos nath Rhys gyffwrdd ar y pwynt yma eto wythnos dwytha. Mae Duw yn medru gweithio trwy'r dramatig, ond yn aml iawn, mae Duw yn gweithio trwy'r pethau tawel a llai amlwg. A dyna beth dyn ni'n gweld yn y stori yma. Mewn gwirionedd, ychydig o ddylanwad oedd gan Ruth a Naomi ar ei sefyllfa. Maen nhw wedi derbyn ei sefyllfa. A does ddim llawer iawn yn cael ei gofnodi yna sut oedden nhw'n teimlo mewn gwirionedd. Does ddim sôn am ryw alari mawr. Mae Naomi yn rhoi enw Mara iddi hun achos bod hi'n teimlo'n chwerw, ond dyn ni'n gwybod llawer mwy am hynny. Dyn ni'n darllen am ryw weddiau mawr dramatic yn gofyn am waredigaeth. Ond yr hyn maen nhw'n gwneud yw dilyn y drefn sydd ar gael iddyn nhw i geisio help. Mae gen i chydig bach o butterfly brain, okay? So, pan o'n i'n darllen y stori yma, o'n i'n methu helpu a meddwl, chi'n gyfer slogan yna o'r 30au, chydig o flynyddoedd nôl, oedd e'n dechrau ymddangos ar mugs a clustogau. Chi'n gyfer keep calm and carry on? Dwylo i fyny, pwy oedd efo mug neu clustog keep calm and carry on yn ei tŷ nhw? Da iawn. Chi ddim yn cael eich gyrru gan gymdeithas, neu grach. Ond, dwi'n bod os ydych chi'n cofio tarddiad y peth keep calm and carry on. Oedd e'n rhywbeth nath y llywodraeth ryddhau ar ddechrau'r ail rhyfel byd. Pan oedd pobl yn poeni. Mae pobl yn poeni ynglyn, rhyfel yn dod, y bydden yna ymosod, bydden yna ddifrod, bydden yna ladd. A roedden nhw'n awyddus a bydde pobl yn chwilio am aredigaeth yn amlwg. Ond oedd y llywodraeth eisiau pobl i gario ymlaen, i wneud y peth iawn, gorau fedra nhw, keep calm and carry on. A mewn un ystyr, dyna beth mae Ruth a Naomi'n gwneud. Maen nhw'n keep calm and carry on. Ond beth mae carry on yn golygu? Beth oedd Ruth a Naomi i fod i wneud? Be dyn ni fod i wneud pan dyn ni wynebu angen? Nawr, lle bynnag ydyn ni ar daith ffydd, mae hynny'n dibynnu ar yn sefyllfa ni. Falle bod yn sefyllfa ni'n galw am weddio tair, am alw ar ddiw, am ymbil, am rhywbeth dramatig. Ond efallai ddim. Dewch ni wneud beth sydd angen i wneud. Ond dewch ni fod yn agored i'r posibilrwydd efallai na ddaw e ddim yn y ffordd dyn ni'n ei ddisgwyl. Achos mae Duw yn bendithio mewn ffordd gwahanol. Rhai blynyddoedd yn ôl, mae cyngor pobl brofiadol yn y ffydd yn bwysig. A ges i gyngor ges i air di rhannu gan rhywun blynyddoedd yn ôl. Fi rhai o'n chi'n cofio, rhai blynyddoedd yn ôl, wnaethon ni'r prosiect yna, nath Robin Arwain byw i ddiw, lle wnaethon ni recordio'r fideo. Chi'n gofio'r fideo o'r caneuon oddoli, oedd e'n gret, a fi es i ym mhob ymarfer, a o'n i'n edrych ymlaen, a wedyn ni diwrnod cyn yr ymarfer, ath mam ar y ffôn yn dweud bod hi'n sal. A oedd rhaid i fi mynd lawr iddo gelle. A o'n i'n gytid, o'n i rili yn siomedig. O'n i wedi paratoi, o'n i'n gwybod y cords am unwaith. Edrych ymlaen gymaint, a wedyn mam yn sal. Offa fi lawr iddo gelle. A dwi'n cofio Arfonia Young yn deud thyfu, mae bendith i'w gael ar lwybr i fuddod. Mae bendith i'w gael ar lwybr i fuddod. Grandwch ar y geiriau yma o llyfr cyntaf Samuel. Be sy'n rhoi mwyaf o bleser i'r arglwydd? Aberth ac offrwm i'w losgi, neu wneud beth mae e'n ddweud. Mae gwrando yn well nag aberth. Mae talu sylw yn well na braster hyrdod. Be mae hynny'n edrych fel i chi a fi? Be mae hynny'n edrych fel i chi a fi? Be ddylen ni fod yn gwneud? Be mae'n edrych fel? Mae'n edrych fel darllen y Beibl.
Mae'n edrych fel gwrando ar air Duw. Mae'n edrych fel addoli gyda phobl Dduw. Mae'n edrych fel rhannu yn bywyd ffydd ni a'n bywyd ni o chwilio gyda'r bobl yn cwmpas ni. Mae'n golygu dal ati i geisio gweld a phrofi Duw ar waith yn ein bywydau ni. Ac mae'n golygu un peth arall sy'n dod yn ymlaen i'r pwynt nesaf. Achos y peth nesaf maen nhw'n gwneud yw maen nhw'n rhoi eu hunain yng ngofal Duw. Oedd Ruth wedi gwneud popeth oedd hi'n medru hyd at y pwynt yma. Oedd hi wedi mynd i loffa. Oedd hi wedi i fyddhau. Oedd hi wedi gwneud pob dim oedd angen. Y cyfan oedd ar ôl iddi wneud oedd rhoi ei hunain yng ngofal Boaz. Wnaethoch chi sylwi ar y geiriau yna? Pam oedd hi'n dod at Boaz? Wneud di ofalu amdana i. Wneud di ofalu amdana i. A dyna mae'n gwneud. A mae'n gwneud hynny yn y thing symbolaidd yma, yn dydi? Dyna ni darllen yn adnod 7. Dyma Ruth yn mynd ato yn ddistaw bach a chodi'r dillad wrth ei goesau a gorwedd i lawr. Ac mae'n ddarlun rhyfedd i ni, yn dydi? Dyna ni'n weld yn beth od ar y naw. A fel edys i o blaen, dwi ddim yn gyngor ar gyfer unrhyw un sy'n caru, ond mae'n amlygu'r ffaith bod Ruth wedi cyrraedd y pwynt lle mae wedi dweud, dwi wedi gwneud pob dim dwi'n medru. Nawr dwi jyst yn taflu'n hunain ar drigaredd y gwaredwr. Yn llythrenol, mae'n gosod ei hunain wrth draed Boaz. Mae'n gorffwys. Mae'n gosod ei hunain wrth ei draed e. A mae'n dangos yn y ffordd fwyaf rhyfedd yma bod hi'n dibynnu yn llwyr arno fe. Does neb arall yn mynd i gallu hachub hi. Does neb arall yn mynd i allu bod yn waredwr, yn go-el iddi. Ond, a mae hwn yn bwysig, achos meddyliwch am y stori, meddyliwch am y profiad mae Ruth wedi cael hyd yn hyn. Nid naid i'r tywyllwch ydy hwn. Achos mae hi wedi gweld Daioni Boaz yn barod. Mae wedi gweld y ffordd mae wedi thrin hi. Mae wedi gweld y ffordd mae wedi chadw hi'n saff. Mae wedi gweld i ofal e amdani. A felly nid naid i'r tywyllwch ydy hwn. Mae'n naid ydy, ond mae'n dod at un a mae'n gwybod gymaint amdano fe yn barod. A'n llythrenol nawr, mae'n gosod ei hunan wrth ei draed e ac yn cysgodi o dan ei ddillad e. A trwy wneud hynny, mae mewn gwirionedd yn darlunio rhywbeth dyn ni'n gweld mewn rhannau eraill o'r Beibl. Yn Salm 91 adnod 4, dyn ni'n darllen y geiriau hyn, bydd e'n rhoi ei adain drosot ti, a bydd hi'n saff o dan blu ei adenydd. Mae'r ffaith fod Duw yn dweud y gwir yn darian sy'n da amddiffyn di. Y darlun yma o rywun yn cysgodi o dan adenydd y gwaredwr. Arbennig, ynddo fe? A mae'n rhyfedd, achos wrth wneud be mae'n gwneud yn y stori yma, mae Boaz mewn gwirionedd yn gwireddu i freuddwyd i weddi ei hun, ei ddymuniad ei hun. Nôl ym Mhenod 2, adnod 12, grandwch ar be mae Boaz yn deud wrth Ruth. Boed i Dduw dywobrwyo di am wneud hyn, byddi di'n cael dy dal yn llawn gan yr arglwydd Duw Israel, yr un yr wyt ti wedi dod i gysgodi dan ei adain. A mae Duw yn defnyddio Boaz i ymestyn i adenydd e dros Ruth a Naomi. A mae Boaz yn deud beth yw ei fwriad e. Mwyn ei gorchuddio hi, mwyn ei hamddiffyn hi, mwyn ei ryddhau hi, mae'n bwriadu ei gwneud hi yn wraig iddo fe. Ac yn yr un modd, mae Iesu yn gwaredwr ni yn cynnig ein prynu ni drosto'i hun. Yn prynu ni o ganlyniadau ein pechodau, o'n trafferthion a'n cymryd ni'n annwyl yn ei lygad ef. Nawr bydd Rhys yn mynd ymlaen wythnos nesaf i edrych ar beth sy'n digwydd ym Mhenod 4. Ond hyd yn oed ar ddiwedd Pennod 3, dyn ni'n medru gweld yr hyn sydd yn y pwynt ola dwi am gyfeirio to fe heddiw, sef mae yna obaith yn dod yn sgil yr ymateb hynny. Mae Ruth yn mynd nôl at Naomi, a mae Naomi'n gofyn, sut ath i? A mae Ruth yn deud yr hanes i gyd. Mae'n deud am y sgwrs,
Mae'n deud am y rhodd yma o haidd, yr 35 kilogram o haidd, a mae Naomi yn llawenhau. Mae'n llawenhau, achos nawr mae ganddi hi obaith. Mae ganddi hi obaith. Chi'n cofio'r geiriau yna yn adnod 18? Fydd y dyn yma ddim yn gorffwys nes bydd wedi setlo'r mater heddiw. A dyma ni'n cyrraedd i chafbwynt y stori. Mae yna obaith. Mae gwaredigaeth Ruth a Naomi ar fi'n cyrraedd. Mae'r ddwy ohonyn nhw wedi bod ar daith yn llythrenol yn dydyn. Maen nhw wedi dod o Moab adre. Ond maen nhw wedi bod ar daith arall, achos maen nhw wedi dod o anobaith i obaith. Dyna'r daith arall maen nhw wedi bod yn fe. Chi'n cofio sut oedd Naomi'n teimlo? Peidiwch galwch fi Naomi, galwch fi'n Mara. Mae'r un sy'n rheoli popeth wedi gwneud fy mywyd i'n chwerw iawn. Roedd fy mywyd i'n llawn pan nes i o yma, ond mae Duw wedi dod â fi nôl yn wag, a mae'n dod o fyna. I fan hyn, lle mae'n deud, fydd y dyn yma ddim yn gorffwys nes y bydd wedi setlo'r mater. Trwy amlygu ei hangen, trwy gynllunio ar sail yr help sydd ar gael, trwy ddangos ffyddlondeb ymarferol a rhoi ei hunain yng ngofal Duw, nawr mae'n obaith. A mae'n obaith sicr. A mae'n obaith sicr achos y cyfan maen nhw'n gwybod am Boaz. Mae'n un yn mynd nhw ddibynnu arno fe. A pa mor berthnasol i hwn i ni? Ydyn ni'n rhoi'n hunain yn llaw Duw? Ydy e'n waredwr y medrwn ni fod yn sicr ohono fe? Ydy. Mae'r mater wedi cael ei setlo mewn un ystyr. Yn achos yma, mae'r mater am gael ei setlo. Bore yma, dyn ni wedi canu, waredwr, brenin y brenhinoedd, ceidwad cadarn i'w ef. Mae'n ddigon cryf i wneud pob dim, a mae wedi dod mor agos ato ni. Mae wedi dod yn un ohono ni. Mae wedi dod i berthyn i ni. Fel oedd Boaz yn perthyn i Ruth a Naomi. Mae'n waredwr perffaith, y goel go iawn, i ni droi ato fe yn hyderus gan wneud hynny yn y ffordd iawn. A jyst dros y prif bwyntiau yn eto, trwy dderbyn ac amlygu yn hangen ni. Ac wrth wneud hynny, dyn ni'n edrych ar neb arall. Dyn ni'n edrych arno ni'n hunain. Gweld yn hangen ni a sylweddoli a chydnabod hynny o'i flaen e. Cynllunio ar sail yr help mae e'n cynnig i ni. Mae'n un sy'n nabod ni i'r eithaf ac yn caru ni i'r eithaf. Mi fedrwn ni ddangos ffyddlondeb arferol jyst trwy geisio fe. Trwy ddarllen ei air e. Trwy weddio, trwy droi ato fe. Trwy geisio i gael e yn real yn bywydau ni. A wedyn ni, rhoi yn hunain yn ngofal Duw, gan glosio ato a gosod yn hunain o dan ei adenydd. Gan wybod bod yna ddim gobaith yn unrhyw le arall. Nawr i gloi, dyn ni'n mynd i ganu'r gan o Ior fy nghraig a fy ngwaredwr. A dwi jyst yn mynd i ddarllen hwnna. Tra dwi'n darllen geiriau'r pennill gyntaf, os ddeith y band i fyny, a wedyn newn ni ganu fe gyda'n gilydd fel gweddi. Jyst gwrandwch, ceiwch y llygyd am un bach a gwrandwch ar y geiriau yma. O Ior, fy nghraig a fy ngwaredwr, trysor mwyaf i fy enaid sych, fy niw i ti does neb yn debyg. Yno ti yn unig mae mwynhad. Dy ras rhy ddofn i ni ei blymio. Dy serch heleithach yw na'r nef. Gwirionedd ffynon pob doethineb. Fangen di ddiwedd a fy ngorau i. Amen.